Ib lub tsiab ces mus no xwb lawm, no peb mus ua si. Ob peb kwv tij neej tsa mus na. Me nyuam da dej los li qab. No nqa tsev tsis kab, yog tuaj no tim txwm hav zoov no kab. Tus qaib noj. Iab ntsev no tsis tag no. Nyob tim thab Zos Maus, no thab Zos Maus. Kaug hais na. Kub tshav heev. Me nyuam coob coob. Coob coob ntshai kuv vib os. Cas thawb maiv tus twg hauv twg? Ob niag mus.